Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh bun Yesu njoux lungh ndiev mienh. Weic Tin-Hungh nyei en, Yesu cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh. Weic zuov mbuo yietc zungv zuiz-mienh nzuonx daaih sienx Ziouv. Haa^le^lu^yaa, ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc, bun mbuo maaih jauv mingh taux zaangc Diex. Haaix dauh laengz ginv ganh Ziouv, wuov dauh duqv Ziouv dorh jauv. Maiv dungx ngaih, ih hnoi se benx njoux en nyei hnoi. Yesu zoux Njoux Ziouv, zoux kuv gorx-youz, zoux ndaauv kaux dorngx. Haaix dauh maaih kouv naanc dorh daaih tutv njiec yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu sung jienv buoz, ninh laengz ken mbuo taux biauv. Haa^le^lu^yaa, ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc, bun zuiz-mienh maaih jauv mingh tin-dorngh. Haaix dauh laengz ginv sienx Ziouv, wuov dauh ziouc maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc weic sienx Yesu. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc, bun mbuo maaih jauv mingh taux zaangc Diex. Haaix dauh laengz ginv ganh Ziouv, wuov dauh duqv Ziouv dorh jauv. Maiv dungx ngaih, ih hnoi se benx njoux en nyei hnoi. Maiv dungx ngaih, ih hnoi se benx njoux en nyei hnoi. Zaangc Diex gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Taaih Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. taux Yesu. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Haaix dauh sienx Yesu, ziouc duqv siang-ziangh maengc. Yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuqc miev, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz sienx Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc, tov benx dauh baamh mienh, haih fih yaac haih nzaaux nzengc zuiz. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuqc miev, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei ndoh dorn jiex naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo. Mbuo haih kaux Yesu zoux nyei gong ziouc duqv ziangh maengc, duqv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc, weic zuiz-mienh zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Sienx Yesu maaih zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, taux daauh yaac taux mueiz, Zuotc Ziouv zoux, zuotc Ziouv ziangh, biux mengh hnangv. Laengz zingh Ziouv bun maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc. Weic duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv siang-ziangh maengc yiem Yesu. Naaiv nyungc maengc kungx lorz buatc yiem Yesu. Sienx Yesu maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Zoih hoc nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem m'zing maengc mienh mingh tengx guaax jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunh cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Zuiz-limc ndutv ninh, yie duqv bungx nqorngv. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh jiex, mbuo horngh nyei hnamv, zoih hlo nyei. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux jaax, yiem maengc yietc liuz yietc seix. Zuiz-limc ndutv ninh, yie duqv bungx nqorngv. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh jiex, mbuo horngh nyei hnamv, zoih hlo nyei. Lungh ndiev maaih ndaauv jiex hnangv sorng nor, mba'hnoi maaih lauh aengx hmuangx. Mv baac yie sienx mbuo dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Meih se zoux yie nyei Ziouv. Yie mbuo lungh zaangc nyei Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv. Ziouv aac, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv, yaac zeix yie mbuo baamh mienh nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie ganh se zuiz-mienh hnangv, mv baac Ziouv ganh guangc yie nyei zuiz, hnamv nyei, gorngv nyei, Ziouv guangc nyei zuiz, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc se Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, yie mbuo gengh a'hneiv nyei yaac laengz zingh haic Zaangc Diex, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo hiuv duqv norm ziangh hoc yie mbuo yaac jouh taux meih Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo yietc norm อาทิตย์ taux ih hnoi yie mbuo yaac gapv zunv daaih buoqc zaangc Ziouv. Yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv maaih deix yaac duqv nzuonx daaih yiem naaiv buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv se ninh mbuo maaih wangc siangx nyei, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih deix yaac mv buatc, mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh haaix, gunv ninh mbuo mingh haaix, Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv ninh mbuo, Zaangc Diex. Yaac tov Zaangc Diex tengx jienv yie mbuo jiu-baang mienh dongh maaih deix maaih baengc deix, Ziouv aac, za'gengh yie mbuo jiu-baang mienh wuov maaih nyei baengc za'gengh kouv nyei yaac nzauh nyei, lengc jeiv nyei tengx jienv naaiv feix gueix gouh mbuo nyei hmuangv doic, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo ganh baamh mienh, yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo zungv korv-lienh taux ninh mbuo nor, Ziouv Tin-Hungh gauh korv-lienh ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh mbuo haih diev duqv jiex weic zuqc ninh mbuo za'gengh maaih nyei baengc. Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh nyei dorn yaac yiem jienv ndie-sai biauv, mv baac Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc. Ziouv aac, yie mbuo gengh maaih ziex dauh hnangv naaiv la'gauv mbuo Miangh Gux Kuon mbuo ziex dauh yaac za'gengh maaih nyei baengc. Ninh mbuo daaih buoqc zaangc, ninh mbuo mv haih daaih, mv gunv ninh mbuo youh biauv, mv baac Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov ceng taaih meih Ziouv nyei mbuox, haih duqv njang-laangc, Ziouv Tin-Hungh aac. Hnangv wuov diuh nzung gorngv, yie mbuo norm-norm mbietc oix zuqc ceng meih, yie mbuo nyei cing-mborqc oix zuqc gueix njiec, ndau wuov baaix meih hnangv nor, weic zuqc yie mbuo yiem wuov zuiz nyei mienv nyei buoz-ndiev zuqc ndoh jienv, yie mbuo duqv bungx nqoi weic Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, siev meih nyei maengc daaih weic yie mbuo zuiz-mienh. Ih hnoi yie mbuo duqv lorz buatc meih Ziouv Tin-Hungh daaih, yie mbuo duqv yie mbuo nyei zuiz guangc mingh. Yie mbuo yaac oix sienx meih Ziouv Tin-Hungh, tengx jienv dongh yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zipv wuov hnyouv gorngv yie mbuo sienx Ziouv, bun yie mbuo hnyouv oix zuqc za'gengh gueic wuov, zatv yie mbuo nyei hnyouv daaih gengh oix zuqc ceng meih yaac oix zuqc taaih meih wuov nyungc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aac, lengc jeiv tengx jienv wuov dauh nyei haengh douh zoux Ziouv nyei gong nyei mienh mingh daaih, Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Zaangc Diex, yaac tengx jienv kuv fienx haih gormx lungh ndiev. Haaix zanc yie mbuo gorngv kuv fienx haih gormx lungh ndiev, mv baac za'gengh aqc nyei. Maaih deix duqv haiz ninh mbuo mv oix sienx, maaih deix mv duqv haiz ninh mbuo yaac za'gengh oix sienx nyei yaac maaih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Zaangc Diex tengx jienv ih hnoi dongh Ziouv nyei bou zunh nyei doz yaac Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv benx ndie wuov fin-saeng haih dorh ninh haih douc Ziouv nyei waac daaih daaih bun yie mbuo haih muangx nyei mienh. Zaangc Diex, Ziouv orn hnyouv yaac tengx jienv yietc zungv dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Yie mbuo mv hiuv duqv, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mouz dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnoi dorh ziqc Ziouv nyei en, yie mbuo hnoi daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi hoc dauh naaiv nor se gorngv mv gunv gorngv mbuo haaix nor mangc mingh haaix bung baac oc, i bung duqv nyei. Mbuo haih gorngv mienv ndoh Yesu bungx nqoi. Mbuo haih gorngv mienv ndoh Yesu bungx nqoi, fai mbuo haih gorngv zuiz ndoh zien leiz bungx nqoi. Weic zuqc mienv zuiz naaic daaih fih hnangv nyei oc. Mbuo buatc taux Yesu oc, zien leiz daaih fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo haih gorngv mienv ndoh Yesu bungx nqoi, fai mbuo haih gorngv zuiz ndoh zien leiz bungx nqoi. Yo^han Sou 8 zaang 31 yiemc taux 36 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi daaih liuz yie doqc oc. Mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou, fai mbuo koi mbuo nyei jaa-sic duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo yiem naaiv nyei mienh oc, mun zing laaic wuov deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei oc. Yie gu'nguaaic nor, yie doqc jienv yaac gauh hungh heic deix bun mbuo hnangv nor. Liuz mv gunv mbuo hnangv nor, mv baac mbuo longc mbuo m'zing mangc jienv, longc mbuo m'normh muangx jienv oc. Yo^han Sou 8 zaang 31 yiemc mingh taux 36 yiemc. Yesu gorngv mbuox sienx ninh wuov deix Yiutai Mienh, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Ninh mbuo dau, Yie mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yietc liuz maiv tengx haaix dauh zoux jiex nouh. Wuov nyungc meih fungc gorngv yie mbuo duqv bungx nqoi? Yesu dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Zoux nouh nyei mienh maiv haih yietc liuz caux biauv-ziouv yiem, kungx cien dorn duqv yietc liuz yiem hnangv. Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh naaic dongh naaiv oc, mbuo buatc taux mienv ndoh Yesu bungx nqoi, fai gorngv zuiz ndoh zien leiz bungx nqoi. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo cingx daaih mangc muonc deix Ging-Sou oc. Zaangc Diex, hnangv Baulo gorngv mbuox taux Lomaa Zingh, yiem Lomaa Sou 6 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc wuov nor, yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv zinh ndaangc yie mbuo zoux zuiz nyei nouh, ih zanc yie mbuo longc nzengc hnyouv muangx njaaux yie mbuo nyei leiz. Tin-Hungh bungx yie mbuo, bun leih ndutv zuiz nyei qaqv, zoux horpc nyei jauv ziouc gunv jienv yie mbuo. Baulo mengh nyei mbuox taux Lomaa Zingh, yie mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv nyei. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zinh ndaangc yie mbuo zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, mv baac ih zanc meih bungx nqoi yie mbuo daaih, bun yie mbuo haih hingh jiex. Zaangc Diex, yie mbuo zinh ndaangc Mv daan gorngv zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, mv baac weic Yesu zoux nyei gong, bangc kaux Yesu zoux nyei gong, weic ninh nyei domh en, yie mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, weic yie mbuo sienx kaux Yesu, yie mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz nyei qaqv, yiem mienv nyei qaqv. Tov Ziouv bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, yaac a'hneiv nyei zoux horpc Ziouv nyei hnyouv yiem yie mbuo sienx liuz Tin-Hungh mingh wuov douc. Bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo, bun Ziouv Yesu Giduc nyei waac zoux dang dorh jienv yie mbuo, ziux jienv yie mbuo jauv, bun yie mbuo mv duqv mingh zaaix yaac mv duqv mingh mbiaauc, mv baac mangc dingc Yesu, hungx jienv wuov ndaangc mingh, hungx jienv yangh ziepc nzaangc jaax nyei jauv mingh. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, Zaangc Diex, yaac tengx dorh yie mbuo haiz doz nyei m'normh. Mv gunv gorngv yie mbuo yiem jienv naaiv haiz taux yie mbuo m'normh fai yiem ganh norm dorngx dongh mbuo longc jaa-sic muangx nyei, Zaangc Diex, tov Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo haiz yiem ninh mbuo m'normh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv, tong taux Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun ninh mbuo haih hnamv Ziouv, haih ei Ziouv, haih ei jienv Ziouv nyei lingc zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Yaac mv daan hnangv, haih ei jienv Ziouv paaiv ninh mbuo zoux nyei gong yiem naaiv seix zaangc. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei bou ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie douc Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei, mv zeiz dongh ninh mbuo oix muangx nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie yaac haih bungx laangc nyei douc Ziouv nyei waac, bun yie yaac buangv hnyouv nyei douc Ziouv nyei waac, bun muangx nyei mienh mv daan gorngv a'hneiv zipv zien leiz hnangv, a'hneiv hnamv Ziouv nyei zien leiz, a'hneiv nyei ei Ziouv nyei zien leiz yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Weic zuqc sienx Yesu nyei mienh naaic maaih naaiv nyungc hnyouv, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem cietv hlaax da'feix 1776 wuov hnyangx, yiem norm hnyangx lorqc, Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo duqv bungx nqoi, mv zuqc Ying Guoqv deic-bung fai Ying Guoqv deic-bung mv zuqc zoux nouh. Meiv Guoqv deic-bung duqv bungx nqoi duqv 244 hnyangx jiex daaih. Njang hnoi orqc, mv gunv gorngv ih zanc mbuo nyei deic-bung funx gorngv mbuo duqv bungx nqoi nyei deic-bung, gauh bungx nqoi dieh norm deic-bung. Ganh norm guoqv, ganh norm deic-bung naaic, mbuo funx gorngv ninh mbuo duqv bungx nqoi, mbuo nyei deic-bung naaic gauh duqv bungx nqoi. Yiem dieh norm guoqv maaih ziex nyungc zuqc hoic, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo ganh nyei guoqv yaac fih hnangv nyei orqc, mv hnangv zinh ndaangc. Mv hnangv zinh ndaangc kov jiez gorn duqv bungx nqoi nor. Weic Meiv Guoqv duqv bungx nqoi duqv 244 hnyangx njang hnoi orqc, mbuo nyei deic-bung la'kuqv zinh ndaangc zuqc Ying Guoqv deic-bung fai Ying Guoqv deic-bung gunv nyei ziangh hoc, kouv nyei ziangh hoc. Weic zuqc jiex daaih duqv 200 lengh hnyangx naaic, zinh ndaangc kouv nyei ziangh hoc mbuo la'kuqv mi'aqv, mbuo yaac mv hoqc taux mi'aqv. Weic zuqc mbuo mv hoqc taux liuz nor, mbuo mv jangx taux nor, mbuo ih zanc orqc camv nyei zoux hnangv nor. Mbuo la'kuqv duqv bungx nqoi nyei fuqv. Ih jaax maaih mienh camv nyei aengx dorh ninh mbuo aengx nzuonx mingh zoux ziex nyungc nouh. Zinh ndaangc naaic mbuo zoux nouh orqc, zoux Ying Guoqv nouh liuz kouv liuz duqv bungx nqoi. Mv baac ih zanc orqc, Meiv Guoqv deic-bung mbuo ganh aengx dorh mbuo ganh nzuonx mingh zoux nouh. Meiv Guoqv deic-bung dorh mbuo ganh mingh zoux ziex nyungc zienh nyei nouh. Meiv Guoqv deic-bung naaiv zaangc ziex nyungc zienh. Mbuo buatc taux orqc, haaix nyungc dongh dangv jienv mbuo caux Tin-Hungh orqc, naaic benx mbuo nyei zienh. Meiv Guoqv deic-bung yaac zoux ziex nyungc zuiz. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo hnamv zaaic nyei. Yiem mbuo deic-bung naaic, haaix nyungc zuiz weic duqv bungx nqoi deic-bung zoux naaic, mbuo deic-bung zoux nyei. Mv daan hnangv, mbuo deic-bung yaac zoux ziex nyungc zaeqv nyei nouh yiem mbuo deic-bung naaic. Mangc gaax lungh ndiev naaiv qiemx zaeqv camv jiex, mbuo buatc maaih ziex norm deic-bung weic qiemx zaeqv daaih deic-bung mbaang deic-bung mbaaix. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic ih zanc hnangv nor. Mbuo qiemx gorx zaeqv, mbuo mv maaih zinh nyaanh orqc, mbuo aamx cuotv aamx cuotv. Zoux gorx mbuo buatc taux zeiv camv liuz benx zaanc daaih ga'naaiv jaaix faaux nzengc. Hnangv yie gorngv njang hnoi mbuo nyei deic-bung naaic mbuo dingh njiec nzengc, weic longc yietc hnoi jangx taux duqv bungx nqoi nyei a'hneiv. Mbuo buatc lorqc, maaih deix mienh mingh nziaauc, maaih deix mienh mingh caux doic, maaih deix mienh mingh zoux ziex nyungc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ninh mbuo duqv bungx nqoi, zoux haaix nyungc ninh mbuo mv zuqc zoux gong, zoux haaix nyungc janx goiv buov zeih mbeux fai zoux ziex nyungc nyei. Mv gunv yietc hnyangx yietc hnoi mbuo dingh jienv jangx, zien nyei orqc, zinh ndaangc mbuo duqv bungx nqoi. Mv baac ih zanc orqc, yiem mbuo nyei deic-bung naaic maaih camv nyei zoux nouh. Mbuo zoux zienh nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, zoux zaeqv nyei nouh, zoux ziex nyungc nouh yiem mbuo nyei maengc. Maaih mienh baamz zuiz camv orqc, zoux zuiz nyei nouh mbuo buatc taux. Hnangv yie gorngv nor, zien nor, hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc naaic mbuo duqv bungx nqoi nyei. Maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, sienx Tin-Hungh daaih norm ziangh hoc mbuo duqv bungx nqoi nyei. Mv baac ih zanc mbuo buatc mbuo nyei deic-bung maaih mienh camv zoux ziex nyungc nouh. Da'hnangv maaih deix mienh sienx liuz Tin-Hungh lauh deix buatc ninh mbuo aengx zoux nouh. Maaih mienh hnangv yie gorngv nor, baamz zuiz zoux zuiz nyei nouh. Maaih mienh oc, mbuo buatc zaangc ziex nyungc nyei zienh, zoux ziex nyungc nyei nouh. Maaih camv nyei hnangv yie gorngv yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo buatc taux haaix nyungc dongh mienh zunc nyei, ninh mbuo zoux wuov nyungc nouh. Hnamv oc, hnangv yie gorngv nor, hnangv maaih deix nor, zinh ndaangc mbuo duqv Ziouv bungx nqoi mbuo yiem mienv yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem mienv yiem zuiz nyei limc. Hnangv mbuo baaux nzunc, zuiz limc oc, mbuo buatc mbuo duqv zuiz nyei limc bungx nqoi daaih, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Yiem mienv nyei limc ndoh jienv mbuo, yiem zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo, mbuo duqv bungx nqoi daaih. Mv baac ih zanc aengx maaih deix aengx dorh ganh nzuonx mingh zoux zuiz nyei nouh, zoux zienh nyei nouh, bun zuiz bun zienh nyei limc aengx ndoh jienv mbuo hnangv naaic nor. Baulo gorngv mbuox Gaa^laa^tie jiu-baang mienh, ninh gorngv, weic Tin-Hungh bungx nqoi mbuo hnangv naaic yangh naaiv jiex, meih mbuo maiv zoux nouh aqv. Yiem Gaa^laa^tie Sou da'4 zaang da'1 yiemc da'7 yiemc ninh porv mengh taux naaiv oc. Se gorngv mbuo zien duqv bungx nqoi nyei mienh, mbuo mv horpc zuqc nzuonx mingh aengx zoux nouh, zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaic ninh gorngv taux zoux leiz-latc nyei nouh. Mv baac Ging-Sou nyei eix leiz naaic bun taux ih jaax hnoi oc, mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv hoc dauh fih hnangv nyei. Zinh ndaangc mbuo zaangc mienv, zinh ndaangc oc mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ih zanc oc mbuo duqv Tin-Hungh ginv mbuo, ken mbuo nzuonx daaih, duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu, zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo duqv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem mienv yiem zuiz nyei limc. Mv dungx hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zuqc zoux mienv zoux zuiz nyei nouh. Mbuo duqv bungx nqoi weic mbuo sienx kaux Yesu, sienx zien leiz. Sienx Yesu nyei mienh oc, duqv Yesu zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, mbuo duqv Yesu bungx nqoi mbuo daaih. Yie, ninh gorngv, weic Ging-Sou ninh gorngv, weic naaiv oc, yie oix dorh Ziouv nyei waac daaih kuinx mbuo. Mv dungx oc, mv dungx aengx nzuonx mingh zoux zienh nyei nouh, aengx zoux zuiz nyei nouh ih hnoi oc. Yesu ganh gorngv oc, se gorngv, yie gorngv, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo nzunc baav ei Ging-Sou fai? Se gorngv mbuo caamx baav mbuo ei Ging-Sou fai? Mv zeiz oc. Yesu ninh gorngv, se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Mv zeiz zoux nziaauc, mbuo za'gengh zoux ninh sai-gorx. Ninh gorngv meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz naaic Yesu oc. Yesu gorngv ninh se dongh zien leiz. Zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Yie gorngv oc, mienv ndoh, zuiz ndoh, Yesu bungx nqoi, zien leiz bungx nqoi. Yesu ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc, mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz ziouc bungx nqoi mbuo daaih. Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Yo^han Sou da'8 zaang 31 taux 32 caux 36 yiemc. Mv baac Yesu gorngv oc, Yesu ninh aengx gorngv caux jienv borqv jienv ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Weic naaiv mbuo haih kauv mbuo ganh, mbuo haih ei jienv Ziouv njaaux nyei waac benx bungx nqoi nyei mienh, fai oc, fai mbuo baamz zuiz zoux nouh nyei mienh. Se gorngv mbuo gengh duqv bungx nqoi nyei mienh nor, mbuo mv duqv nzuonx mingh aengx zoux nzunc zuiz. Meiv Guoqv deic-bung oc, zinh ndaangc zoux zaeqv nyei nouh, ninh mbuo oix bungx nqoi oc, weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo zuqc siou nzou bun ganh norm deic-bung zoux qiemx zaeqv nyei mienh, ninh mbuo oix bungx nqoi. Naaiv duqv bungx nqoi daaih, ih zanc aengx daaux nqaang nzuonx mingh gaav zaeqv, aengx qiemx zaeqv bun mienh gunv mbuo. Mbuo buatc taux Meiv Guoqv deic-bung naaiv hnangv nor. Zinh ndaangc ninh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oc, dauh doic mienh taux naaiv daaih, ninh mbuo ziex daaih daic zutc nzengc, ninh mbuo dingh jienv laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo dingh jienv ih hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac ih zanc mbuo buatc oc, maaih mienh camv taux norm hnoi ninh mbuo zungv mv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh zungv mv hiuv duqv laengz zingh. Mbuo mv gorngv taux gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh yiem mbuo deic-bung hnangv. Da'yietv ziex nyungc mbuo hoqc taux, ih hnoi i nyungc mbuo hoqc taux. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux mienv oc, mienv ndoh, fai gorngv zuiz ndoh. Da'yietv nyungc, mienv ndoh fai zuiz ndoh oc. Yesu gorngv, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Naaiv mv daaih gorngv haaix dauh, mbuo zoux mienv nyei nouh fai zoux Tin-Hungh nyei nouh i diuc hnangv. Yiem naaiv seix zaangc nor, mienv naaic ninh ndoh fai gorngv zuiz naaic ndoh, mbuo zoux zuiz fai zoux mienv nyei nouh fai zoux Yesu Giduc zoux zien leiz nyei nouh. Dangh mbuo mangc muonc oc, zoux Tin-Hungh nyei nouh caux zoux mienv nyei nouh hnangv nor mv fih hnangv. Yo^han Sou da'8 zaang 34 yiemc Yesu gorngv oc, baamh mienh oc, zoux zuiz nyei nouh. Ndaangc ninh mbuo sienx Yesu naaic ninh mbuo zoux zuiz nyei nouh. Zinh ndaangc mv gaengh sienx Yesu, Mbuo zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, nouh joux waac naaic, ih jaax mienh naaic ninh mv a'hneiv gorngv, ninh yaac mv oix gorngv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, mbuo gorngv heuc mienh zoux nouh nor, ninh mbuoqc mv duqv. Ninh mv oix gorngv taux zoux nouh norm mbuox oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc zinh ndaangc Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo zorqv jien-jieqv daaih zoux nouh. Yiem zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic, deic-bung mborqv jaax nor, nouh joux waac nyei gorn mbuo mangc taux deic-bung mborqv jaax, suei wuov norm deic-bung nor, ninh mbuo mborqv hingh wuov norm deic-bung naaic, ninh mbuo zorqv suei norm deic-bung mingh zoux nouh. Ninh mbuo gorngv dorh mingh zoux nouh nor, biux mengh gorngv ninh mbuo korv-lienh. Mv zeiz nor ninh mbuo mborqv hingh nor ninh mbuo daix nzengc mi'aqv hnangv nor oc. Mv baac ninh mbuo mborqv hingh liuz ninh mbuo mv daix, ninh mbuo dorh mingh zoux nouh nor, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo korv-lienh. Zoux nouh se gauh longx deix zuqc daix oc. Zoux nouh se maaih leiz gorngv meih corc maaih maengc nyei mv baac meih daaih ziangh hnangv meih daic mi'aqv nor, ninh mbuo daaih zeix meih hnangv nor zoux. Mborqv hingh wuov norm deic-bung naaic hnangv nor zoux, dorh mingh zoux nouh. Hnangv yie gorngv zoux nouh naaic gauh longx diqv dien zuqc daix hnangv. Yiem wuov gitv lungh ndiev yaac hnangv nor, maaih mienh zoux nouh weic qiemx zaeqv, qiemx nyaanh, fai ninh mbuo jomc daaih. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv mingh zoux nouh nor, ninh mbuo mv ganh ginv mingh zoux nouh nor, ninh mbuo ngorc daic aqv. Hnangv nor nor ninh mbuo mingh ginv mingh zoux nouh se gauh longx dien ngorc daic. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Se hnangv nor nor ganh mingh ginv zoux nouh mv baac gauh longx diqv dien ngorc daic. Hnangv nor nor mbuo ginv mingh zoux nouh bun mienh zeix mbuo, bun mbuo hoic mbuo, mv gunv hnangv nor baac. Mv baac mbuo buatc oc, I^saa^laa^en Mienh zuqc I^yipv Mienh hoic ninh mbuo zoux nouh. Mbuo buatc oc, hoic ninh mbuo zoux ziex nyungc nouh, zeix ninh mbuo duqv dorn daaih oc, ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo camv, zorqv ninh mbuo dorn mingh zoi ndoqv daic nzengc. Mbuo buatc taux hnangv nor oc. Mv daan hnangv oc, hoic ninh mbuo zoux gong kouv zoux nouh. Ninh mbuo nyiemv jienv tov Tin-Hungh ziex baeqv hnyangx. Zoux nouh nyei mienh naaic gengh kouv. Mbuo buatc oc, zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh naaic gengh kouv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo gox baan naaic. Zinh ndaangc mbuo zuqc mienv, mbuo buatc taux zuqc zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo, hoic mbuo, zeix mbuo. Maaih deix zorqv zeix taux ndortv maengc, maaih deix zungv hnangv nor nyei. Ih jaax hnoi hnangv yie gorngv nor, gorngv taux zoux nouh, mienh funx benx orqv nyei waac, weic zuqc zoux orqv nyei sic, weic zuqc zinh ndaangc yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, ndaangc 12 hlaax 18 wuov hnoi, 1865 wuov hnyangx, fai gorngv 157 wuov hnyangx jiex daaih, ndaangc 157 wuov hnyangx jiex daaih, yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, janx-jieqv zorqv ninh mbuo janx-jieqv daaih maaic bun Meiv Guoqv deic-bung daaih zoux nouh. Ninh mbuo mv funx janx-jieqv naaic benx mienh, benx nouh hnangv, zeix ninh mbuo. Ninh mbuo oix zoux haaix nyungc duqv nzengc weic zuqc naaic ninh mbuo benx nouh. Weic naaic ih zanc mbuo buatc taux janx-jieqv oc, zungv ziex, zungv duqv 157 hnyangx aqv oc. Mv baac ninh mbuo corc gorngv mbuox janx-baeqc heuc bun nyaanh ninh mbuo, jaauv ninh mbuo, tipv ninh mbuo, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo ong-taaix ngaeqv zoux nouh. Gorngv taux zoux nouh naaic ninh mbuo mbuoqc mv duqv yaac oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv taux nouh yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Mv baac zinh ndaangc naaiv gengh lauh oc, 157 hnyangx hnangv, mienh corc zorqv ganh fingx mienh daaih zoux nouh nyei hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux sienx Yesu mienh naaic mbuo mv haih hnangv nor oc. Sienx Yesu naaic yietc zungv zeix daaih yiem Tin-Hungh fangx zeiv, mv gunv haaix nyungc baac mienh maaih Tin-Hungh fangx zeiv, mbuo mv haih hnangv nor zorqv daaih zoux. Zoux zuiz nyei nouh oc, Janx-Gikc waac naaic hnangv nor gorngv, zoux zuiz nyei nouh naaic yiem Janx-Gikc waac maaih eix leiz gorngv mienh ginv horpc, ginv cing-nzengc. Se gorngv yiem mbuo nyei maengc mbuo ginv horpc, ginv cing-nzengc oc. Hnangv Baulo gorngv, horpc zuqc zoux nyei mbuo mv zoux, mv horpc zuqc zoux nyei mbuo zoux, hnangv Lomaa Sou da'7 zaang 15 yiemc. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc oc, zoux haaix nyungc nyei nouh, mbuo bun wuov nyungc gunv mbuo nyei hnangv nor, eix leiz hnangv nor oc. Mbuoqc wuov nyungc, muangx wuov nyungc. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc nyei nouh, mbuo mbuoqc wuov nyungc, muangx wuov nyungc, bun wuov nyungc gunv mbuo. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, yie gorngv pou-tong nyei nyungc zeiv nor mbuo buatc taux aqv. Nyungc zeiv oc, hnangv yiem ih jaax hnoi nor, nyungc zeiv hnangv mbuo buov in-mbiaatc nyei mienh nor, mbuo zuqc nicotine gunv mbuo oc. Mbuo zoux nicotine nyei nouh. In-mbiaatc naaiv ninh mbuo maaih nyungc an jienv gu'nyuoz in-mbiaatc oc, bun mienh jiex inv heuc nicotine nor. Nicotine naaic inv an jienv in-mbiaatc, zoux bun mienh jiex inv daaih liuz mienh mv haih guangc. Ninh nor se gorngv meih buov in-mbiaatc nyei mienh nor, meih zoux nicotine nyei inv, zoux nicotine nyei nouh weic zuqc nyungc inv gunv jienv meih. Hnangv naaic mbuo buatc hnangv hopv diuv nyei mienh oc, mbuo bun diuv gunv, mbuo zoux diuv nyei nouh. Mbuo buatc ndouv zinh nyei mienh oc, zuqc mauv nyei hnyouv gunv. Ndouv zinh naaic weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hnamv jienv gorngv, deix baav yie mv nzunc duqv aqv. Njang hnoi duqv gauh camv deix, aengx waan naaiv daaih mv nzunc zuqc aqv. M'dangv mbuo maaiz hueix maaiz ziex nyungc nor, daaih mv nzunc mv zuqc, daaih diuh nyungc zuqc, weic zuqc ninh mbuo maaih mauv nyei hnyouv gunv jienv ninh mbuo. Hnangv nor ninh mbuo zoux nouh oc, bun dongh mauv nyei hnyouv gunv ninh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, zuqc mueic jieqv, mbuo buatc taux gorngv mv daaih gorngv zuqc mueic jieqv hnangv. Mbuo buatc siangc wuov nyungc waac, Janx nyei waac gorngv seix wuov nyungc, nyungc naaiv Janx heuc risk orqc. Nyungc naaiv gunv jienv ninh mbuo nyei, ninh mbuo seix nyungc hnangv nor gunv jienv ninh mbuo maengc. Mbuo buatc longc sin zoux waaic nyei mienh orqc, bun sin gunv ninh mbuo, ninh mbuo mv haih gunv ninh mbuo ganh sin. Weic zuqc orqc, ninh mbuo mv haih gunv ninh mbuo sin daaih, ninh longc ninh mbuo sin zoux waaic. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux maaih camv nyei orqc, mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo buatc maaih mienh orqc, ziangh weic, mbuo buatc taux ninh mv haih gunv ninh mbuo ziangh hoc, bun ziangh hoc gunv ninh mbuo. Maaih mienh naaic ninh mbuo ziangh weic zoux gong. Maaih deix naaic ninh mbuo zoux gong weic oix ziangh. Naaic mv fih hnangv orqc. Naaic mv fih hnangv liuz, se gorngv mbuo bun ziangh hoc gunv mbuo nyei mienh naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux gong orqc, maaih deix mienh ninh mbuo ziangh weic zoux gong, maaih deix ninh mbuo zoux gong weic oix ziangh. Mbuo mangc gaax mbuo dongh haaix nyungc mienh. Yiem Lomaa Sou 6 zaang 16 yiemc, Baulo ninh gorngv, Meih mbuo mv hiuv fai? Se gorngv fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh muangx wuov dauh nyei waac, meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. Hnangv naaic meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic. Zoux zuiz nouh nor mbuo zuqc daic, mv baac meih mbuo muangx Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. A'jang yie gorngv orqc, mienv ndoh, zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh zuqc daic. Tin-Hungh zien leiz bungx nqoi, ei zien leiz muangx Tin-Hungh, muangx Yesu nyei waac, mbuo duqv ziangh jienv. Ninh gorngv, ei Tin-Hungh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo zoux nyungc nouh nyei, yiem naaiv baamh gen naaic. Mbuo zoux nyungc nouh nyei orqc. Mbuo ndongc haaix zoux nyungc nouh, zoux zuiz nyei nouh fai zoux Tin-Hungh nyei nouh, zoux mienv nyei nouh fai zoux Yesu Giduc nyei nouh. Hnangv yie gorngv, zoux mienv nyei nouh fai zoux Tin-Hungh nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh fai zoux horpc nyei nouh. Naaic mbuo zoux nyungc nouh nyei. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo horpc zuqc daic yiem zuiz, horpc zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Hnangv yiem Lomaa Sou 6 zaang 12 mingh taux 14 ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, Weic naaiv maiv dungx bun zuiz gunv meih mbuo haih daic nyei sin, nduov meih mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc oix zoux nyei. Maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic nyei sic daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv daic mingh mv baac Tin-Hungh aengx bun nangh daaih nyei mienh nor, yaac zorqv sin, ninh gorngv zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. Zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv. Zuiz mv duqv zoux mbuo nyei ziouv, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev, meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo mv zuqc mienv, mv zuqc zuiz nyei limc ndoh, mv zuqc yiem ninh ga'ndiev, mv zuqc ninh gunv. Mv baac mbuo weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv bungx nqoi, mbuo ei zien leiz mbuo duqv bungx nqoi. Hnangv nor nor, mbuo mv dungx aengx bun zuiz gunv mbuo, mv dungx aengx dorh nzuonx mingh aengx bun zuiz gunv nzunc. Zinh ndaangc Tin-Hungh bungx mbuo nqoi daaih, ih zanc mbuo aengx nzuonx mingh aengx bun Tin-Hungh zuiz gunv nzunc mbuo. Ninh gorngv heuc mbuo mv duqv hnangv nor zoux orqc, mbuo mbuo hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc orqc? Bide Sou orqc, yiem 1 Bide Sou 4 zaang 1 yiemc taux 2 ninh gorngv, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv, weic zoux yuoqc ginc, wuoqc ginc. Weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz aqv. Hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc, mbuo muangx longx naaiv, hnangv naaic mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Weic mbuo sienx Yesu orqc, mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc. Mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei eix, mbuo zuqc zoux horpc nyei jauv. Oix zuqc zoux horpc jauv. Yo^han Sou, Yo^han ninh gorngv yiem 1 Yo^han Sou 3 zaang 6 mingh taux 10 ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei domh, ninh gorngv weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh nyei gong. Mbuo jangx jienv mienv ndoh, zuiz ndoh, mienv orqc hoic mbuo, mienv nyei mauv bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Yesu orqc bungx nqoi mbuo, zien leiz bungx nqoi mbuo. Yesu orqc ninh oix dorh mbuo mingh yietc liuz yiem nyei dorngx tin-dorngh. Naaiv ninh bun mbuo mangc taux haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou naaiv ndongc naaiv mengh orqc, 1 Yo^han Sou 3 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc mengh gorx. Dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc naaic, mbuo zoux zuiz nyei nouh, zuqc zuiz ndoh jienv mbuo, zuqc mienv gunv jienv mbuo. Mbuo mouz laanh mienh zoux zuiz nyei nouh, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc. Mv baac Baulo ninh gorngv laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac bun mienh zuqc daic. Weic naaiv daic nyei qaqv linc jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc. Mv baac ninh gorngv weic naaiv mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo m'daaih zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, mbuo m'daaih zoux zuiz hnangv. Zuiz nyei jaax-zinh daaih bun mbuo zuqc daic weic zuqc Aa^ndam zoux zuiz, mbuo maaih zuiz juoqc setv, maaih zuiz fiem-fingx. Zuiz daaih linc jienv mbuo daaih nor, yietc doic jiex doic zoux jienv mingh. Mv baac mbuo muangx longx deix naaiv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac longc Giduc ciev bieiv dorh mbuo zanc-zanc duqv hingh. Tin-Hungh yaac longc mbuo zoux hnangv ndaang nyei qiex nzaanx mingh norm-norm dorngx bun mienh hiuv duqv Giduc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'2 zaang 14 yiemc. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong. Mbuo sienx kaux ninh. Mbuo sienx kaux ninh oc. Sienx kaux Yesu, sienx kaux zien leiz, mbuo duqv bungx nqoi, mv zuqc zuiz nyei limc ndoh, mv zuqc mienv ndoh mbuo. Mbuo duqv bungx nqoi daaih, mv zuqc zoux mienv nyei nouh. Hnangv nor mbuo nzuonx daaih zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, zoux Tin-Hungh nyei nouh. Mv daan hnangv, bun mbuo mbuox mienh taux dongh mbuo duqv hiuv nyei kuv fienx. Gorngv taux naaiv oc, da'nyeic nyungc yie bun mbuo mangc taux jangx jienv mienv oc, mienv ndoh, zuiz ndoh. Yesu zien leiz bungx nqoi mbuo. Yesu bungx nqoi mbuo, zien leiz bungx nqoi mbuo da'nyeic nyungc. Zien leiz se Yesu oc. Mbuo gorngv taux zien leiz naaic, mbuo gorngv taux Yesu. Yesu gorngv oc, yiem Yo^han Sou 14 zaang 16 yiemc, ninh se zien leiz. Zien leiz oix zuqc yiem zien wuov dauh Ziouv daaih. Kungx Yesu Giduc hnangv oc bun mbuo duqv bungx nqoi. Ninh bungx nqoi mbuo yiem zienh, yiem mienv. Ninh bungx nqoi bun mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Yesu gorngv zien sai-gorx fai gorngv sienx Yesu nyei mienh zieqv duqv ninh se zien leiz. Mv daan zieqv duqv hnangv oc, mv baac ninh mbuo nyei m'zing duqv koi nqoi daaih. Yie se daaih gorngv sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv meih oix sienx meih ganh ginv mingh liuz meih mv hiuv duqv meih sienx nyei. Meih mv hiuv duqv Yesu naaic meih mv haih sienx. Meih mv hiuv duqv meih zoux zuiz-mienh naaic meih mv haih zipv njoux Ziouv. Mv daan hnangv, meih sienx naaic mv zeiz gorngv dongh nzuih gorngv deix waac hnangv, longc nzuih nyiemc hnangv, meih hnyouv oix zuqc sienx, oix zuqc sienx Yesu Giduc. Naaiv jienv nyei oc, mbuo buatc taux Yesu gorngv ninh koi nqoi mienh nyei m'zing bun ninh mbuo duqv buatc zien leiz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn njiec daaih bun mbuo haih mengh baeqc, haih hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo caux zien wuov dauh juangc maengc ziangh se caux ninh nyei Dorn Yesu Giduc. Naaiv se zien wuov dauh Tin-Hungh yaac dongh yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, koi nqoi mbuo nyei m'zing bun mbuo buatc taux zien wuov dauh Tin-Hungh. Yesu gorngv oc, meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz oix bungx nqoi meih mbuo. Lomaa Sou da'8 zaang oc, mbuo buatc taux mv daan hnangv, 32 yiemc gorngv fih hnangv nyei. Yo^han Sou mbuo buatc taux gorngv daaih fih hnangv nyei. Yo^han Sou da'8 zaang mbuo yaac gorngv daaih maaih ziex kang Ging-Sou gorngv jienv mengh baeqc nyei. Yesu nyei sai-gorx naaic mv daan duqv zipv Yesu, zipv zien leiz, mv baac ninh mbuo duqv bungx nqoi, mv zuqc zoux leiz-latc nyei nouh, mv zuqc zuiz nyei nouh, mv zuqc zoux mienv nyei nouh. Yesu laengz mv nyungc bungx nqoi naaiv oc, mv zeiz baamh mienh nyei bungx nqoi. Yiem naaiv lungh ndiev naaic maaih camv nyei deic-bung naaic ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx liuz Yesu mbuo duqv bungx nqoi oc. Hnangv nor daaih mv zuqc hungh jaa hoic, mv zuqc mienh hoic. Ging-Sou ninh gorngv ninh bungx nqoi yiem mienv, yiem zuiz. Mv baac yiem naaiv baamh gen oc, maaih ziex nyungc waaic nyei hungh jaa jien fouv. Yesu laengz nyungc bungx nqoi naaiv, zien leiz bungx nqoi. Yiem naaiv lungh ndiev maaih camv nyei deic-bung naaic ninh mv duqv bungx nqoi. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, Yesu yiem nyei ziangh hoc, Lomaa fingx oc, Lomaa nyei janx gunv jienv I^saa^laa^en Mienh ninh mv duqv bungx nqoi. Ninh mbuo zorqv Yesu mienh mingh daix, zorqv Yesu mienh mingh wuonx, zorqv Yesu mienh mingh hoic, ninh mv duqv bungx nqoi. Mv baac Yesu gorngv nyei nyungc bungx nqoi naaiv oc, se mv zeiz dongh naaiv baamh mienh hnamv taux nyungc bungx nqoi. Yesu gorngv oc, Ziouv nyei Singx Lingh caux yie yiem. Ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc ninh ginv yie daaih zunh kuv fienx mbuox mienh jomc mienh. Ninh paaiv yie daaih zunh mbuox, ninh gorngv zunh mbuox zuqc wuonx nyei mienh, ninh mbuo oix duqv bungx cuotv, yaac zunh, ninh gorngv yaac zunh mbuox m'zing maengh nyei mienh, ninh mbuo haih mangc duqv buatc, yaac bun zuqc mienh zoux doqc hoic wuov deix duqv bungx nqoi. Yesu bungx nqoi naaic mv zeiz gorngv bungx nqoi dongh hnangv mbuo laaic gorngv mv zuqc hungh jaa hoic, mv zuqc mienh hoic. Yiem Lugaa Sou 4 zaang 18 yiemc, Ging-Sou ninh gorngv naaic jang yie doqc naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor, mv nyungc bungx nqoi nor, lingh wuonh nyei duqv bungx nqoi. Mv baac mbuo buatc taux yiem 1 Bide Sou 2 zaang 16 yiemc ninh gorngv, meih mbuo ziouc zoux bungx nqoi nyei mienh, ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Mbuo zinh ndaangc mbuo zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, Yesu bungx nqoi mbuo daaih weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Liuz ih zanc nor mbuo duqv bungx nqoi daaih, mv duqv weic mbuo duqv bungx nqoi daaih, o, mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh mingh baamz zuiz. Ging-Sou gorngv sienx liuz Tin-Hungh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Daaux nzuonx mbuo zuqc ziangh zoux Tin-Hungh nyei nouh. Zoux Tin-Hungh nyei nouh caux zoux mienv nyei nouh mv fih hnangv. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, mbuo buatc mengh nyei naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor, dangh mbuo mangc muonc deix mouz laanh mienh nyei lingh wuonh, mbuo buatc zoux zuiz nyei nouh ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mouz laanh mbuo nyei lingh wuonh naaic zoux zuiz nyei nouh ndaangc mbuo sienx Yesu. Sienx liuz Yesu oc, mbuo duqv zoux Ziouv nyei naamh nyouz, zoux Ziouv nyei nouh. Zoux Ziouv nyei nouh, zoux horpc nyei nouh, gauh longx zoux zuiz nyei nouh. Mbuo jangx duqv jangx jiez gorn yie gorngv mbuox mbuo nyei saah, zoux nouh nyei jauv wuov. Yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc haaix norm deic-bung mborqv hingh wuov norm deic-bung nor, ninh mbuo daix nzengc mienh camv nyei mienh, zengc deix ninh mbuo dorh mingh zoux nouh. Zoux nouh nor ninh mbuo funx gorngv naaic korv-lienh, weic zuqc gauh yaauc deix zuqc daix, zoux nouh naaic gauh yaauc deix. Se gorngv mbuo mienh jiemx mienh ngorc hnaangx daic aqv, mingh tengx mienh zoux nouh, gauh longx deix ngorc hnaangx daic, tengx mienh zoux nouh, mienh zeix mbuo zuqc kouv, mv baac mbuo corc duqv maengc ziangh nyei, gauh longx deix zuqc daic. Mbuo fih hnangv nyei oc, mbuo zoux Yesu nyei nouh naaic, fungc mv gauh longx jiex zoux mienv zoux zuiz nyei nouh, dongh bun mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Zoux Tin-Hungh nyei nouh naaic benx bungx nqoi nyei nouh. Mv zeiz hoic nyei nouh, benx bungx nqoi nyei nouh. Yiem Siang-Ngaengc Waac oc, mouz laanh fiev Ging-Sou nyei mienh, mouz laanh fiev Ging-Sou nyei mienh oc. Ih zanc mbuo maaih deix mbuo heuc mienh zoux fin-saeng, mouz laanh fiev Ging-Sou mienh, ninh mbuo funx ninh mbuo ganh zoux Yesu nyei nouh, zoux Yesu nyei doulos. Janx-Gikc waac gorngv doulos, zoux nouh. Mv maaih haaix dauh fiev sou mingh gorngv ninh mbuo zoux ganh nyungc. Mouz laanh mienh fiev Ging-Sou mienh gorngv ninh mbuo zoux nouh. Baulo ninh gorngv, Baulo gorngv ninh zoux aiv jiex nyei nouh, ninh zoux doulos. Yiem Lomaa Sou 1 zaang 1 yiemc, yie Baulo, Tin-Hungh nyei bou, aiv jiex nyei bou, mv baac naaic yiem Janx-Gikc waac gorngv naaic zoux aiv jiex nyei nouh. Tidatc, ninh gorngv, Tidatc ninh gorngv ninh se zoux Tin-Hungh nyei nouh. Tidatc Sou 1 zaang 1 yiemc. Yaakopv oc, Yesu nyei youz oc, mbuo buatc taux ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux Tin-Hungh nyei nouh. Yaakopv Sou 1 zaang 1 yiemc. Yudaa oc, Yesu nyei youz fih hnangv nyei oc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv ninh Yudaa, ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux Yesu Giduc nyei bou. Yudaa Sou 1 zaang 1 yiemc. Mouz laanh mienh, ninh fiev Ging-Sou mienh, ninh gorngv ninh zoux Yesu nyei bou. Mbuo mienh nyei waac gorngv zoux bou, mv baac naaic Janx-Gikc waac naaic benx nouh, doulos, daaih dongh joux waac. Zoux mienv nyei nouh daaih dongh joux waac, fai gorngv zoux Yesu nyei nouh daaih dongh joux waac. Corc mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc naaic, mbuo zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh. Mouz laanh mbuo nyei lingh wuonh naaic zoux zuiz nyei nouh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh, ndaangc Tin-Hungh bungx nqoi mbuo daaih. Sienx Yesu wuov zanc oc, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, corc mbuo yiem mv maengx hoqc Ging-Sou nyei dorngx oc, mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gunv mbuo nyei maengc, bun qaqv mbuo sienx Yesu. Sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux mv daan hnangv mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc naaic benx mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Sienx liuz Yesu oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv, mbuo haih ngaengc jienv mienv, haih ngaengc jienv zuiz, haih maaih qaqv haih ziangh weic Ziouv nyei waac. Zien sienx Yesu mienh oix zuqc nzorng zuiz, oix zuqc youx zuiz, oix zuqc simv nqoi zuiz, oix zuqc buatc zuiz a'mangc, mv zeiz buatc zuiz nzueic yiem mbuo nyei maengc. Maaih hnyouv oix ei zien leiz. Mv daan hnangv, mv oix, mbuo gorngv mv oix maaih haaix nyungc haih nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh. Zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo yaac oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Sienx Yesu mienh naaic, 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc, yiem naaiv baamh gen mbuo sienx liuz Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nor ziouc mbuo duqv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, caux Zaangc Diex duqv horpc hnyouv. Mv baac sienx liuz Yesu mingh wuov douh naaic, corc mbuo zoux dorngc nyei oc, mbuo yaac zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc gorngv jienv mengh nyei, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo yaac mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz hnangv Lomaa Sou da'7 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc. Yiem E^fe^so wuov buonv sou oc, Baulo kuinx sienx Yesu nyei mienh oix zuqc yangh puix sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, duqv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, duqv mbuo bungx nqoi mbuo mv zuqc zoux mienv nyei nouh, zuqc zuiz nyei nouh, mbuo gengh oix zuqc yangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Baulo heuc sienx Yesu mienh oc, Baulo heuc sienx Yesu mienh oix zuqc zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc hnoi-hnoi, weic zuqc mienv zanc-zanc buonv forng daaih yiem mbuo mv bung oc. Hnangv nor mbuo zuqc maaih ziex nyungc mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Oix zuqc maaih jienv torngv, oix zuqc maaih jienv mborqv nyei nzuqc ndaauv, maaih jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Se gorngv mbuo buatc taux oix zuqc longc mv deix mborqv jaax nyei wuoqc ginc hnoi-hnoi caux mienv nyei hungh doix-dekc jienv yiem E^fe^so Sou da'6 zaang da'10 yiemc mingh taux 18 yiemc. Mbuo mv zeiz gorngv sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo duqv hingh mi'aqv. Sienx liuz Tin-Hungh duqv hingh mi'aqv. Mingh wuov douc ni oc, Baulo zungv gorngv ninh oix zoux nyei ninh mv zoux, dongh ninh mv oix zoux nyei ninh zoux. Mbuo nyei sin zanc-zanc maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc daaih hoic jienv mbuo. Maaih mienv dorh ziex nyungc daaih. Maaih mienh dorh ziex nyungc daaih. Mbuo gengh zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv oc. Mbuo zuqc hiuv zien leiz, mbuo zuqc hnamv zien leiz, mbuo zuqc ei zien leiz, zien leiz. Mv deix naaiv Yesu oc, hiuv Yesu, hnamv Yesu, ei Yesu nyei mienh, hnoi-hnoi bangc kaux Singx Lingh dorh Ging-Sou nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh, longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong daux gaux, muangx Ziouv nyei waac Ging-Sou, doqc Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac mengh nyei oc, oix zuqc bun Singx Lingh nyei qaqv dorh jienv mbuo oc. Se gorngv ih hnoi mbuo duqv hingh zuiz, njang hnoi aengx gauh hungh heic deix. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, ih hnoi se gorngv meih hingh mv nyungc nor, njang hnoi gauh hungh heic deix, hnangv hnoi aengx gauh hungh heic deix. Mv baac se gorngv ih hnoi meih suei mv nyungc zuiz nor, njang hnoi aengx gauh hungh heic deix suei, hnangv hnoi aengx gauh hungh heic deix suei. Zuiz naaic hnangv nor, uix mbuo nyei sin naaic hnangv nor oc. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor mengh nyei. Se gorngv ih hnoi mbuo suei naaiv, njang hnoi gauh aqc jiex bun mbuo. Haaix nyungc zuiz baac se gorngv ih hnoi mbuo zoux liuz mbuo suei nor, njang hnoi gauh aqc bun mbuo hingh. Hnangv naaic, hnoi jiex hnoi mbuo oix zuqc hingh faix-fiuv nyei sic mingh taux domh sic yiem mbuo nyei maengc. Ziangh mbiuv oc, fai gorngv ziangh biux mengh gorngv oc, mbuo mv zeiz zuiz nyei nouh, mv zeiz mienv nyei nouh. Mv baac mbuo benx Yesu Giduc nyei nouh, weic zuqc mbuo hiuv duqv Yesu, ninh bungx nqoi mbuo, zien leiz bungx nqoi mbuo. Mbuo mv zuqc mienv ndoh mbuo, mv zuqc zuiz ndoh mbuo. Mbuo yaac mv nzuonx mingh aengx bun mbuo ganh aengx zoux nouh bun mienv, bun zuiz gunv mbuo. Zien sic naaiv hnangv nor oc. Zien sic naaiv, zoux zuiz naaic se zuqc daic. Zoux zuiz zuqc daic, zoux Ziouv nyei nouh, zoux Ziouv nyei naamh nyouz naaic duqv ziangh maengc. Naaiv hnangv nor mbuo mangc taux, jiex gorngv mienv ndoh, zuiz ndoh, Yesu bungx nqoi, zien leiz bungx nqoi. Mv baac corc mbuo mangc taux nor, se gorngv meih zuqc mienv, zuqc zuiz ndoh jienv meih, meih daaih zuqc daic. Mv baac se gorngv oc, Yesu bungx nqoi meih, zien leiz bungx nqoi meih, meih ziouc duqv ziangh jienv. Wuov nyungc oc, ginv zoux, mbuo zuqc ginv mangc gaax mbuo oix zoux haaix dauh nyei nouh, gengh jienv jiex mbuo nyei ginv nyei naaiv seix zaangc. Lungh ndiev naaiv jienv jiex nyei ginv oc, ginv oix zoux haaix dauh nyei nouh, ginv oix muangx haaix dauh. Mbuo buatc taux oc, ginv ziangh fai ginv daic, ginv zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh bun mbuo ginv zuqc daic, zuqc ndortv deic nyuoqc, fai ginv zoux Ziouv nyei nouh, zoux Yesu nyei nouh, zien leiz nyei nouh, ginv zoux horpc nyei nouh, duqv ziangh jienv, mengh nyei, nqaengc nyei, cing nyei bun mbuo ginv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv bun mbuo daaih hnamv zaaic hnamv mengh baeqc nyei. Ging-Sou naaic ninh nqaengc gorngv mengh gorngv bun mbuo ginv. Ninh gorngv baamh gen naaiv maaih i diuc jauv hnangv, jangv fai hepc. Oc, jangv wuov diuh jauv naaic mienh camv gorx yangh, setv mueiz mingh taux douz-koiv. Hepc wuov diuh jauv oc, mingh taux tin-dorngh. Zoqc nyei mienh lorz duqv buatc. Mv zeiz gorngv oc, weic zuqc hnyouv zoqc nyei mienh, zoqc nyei mienh oc, ninh mbuo buatc taux hnangv nor. Camv nyei mienh mbuo buatc taux oc, ninh mbuo zoux haaix dauh nyei nouh, zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh. Ih jaax hnoi naaic hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh, mouz laanh sienx Yesu mienh, mbuo haih hnangv Baulo nor mengh mengh nyei gorngv, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv zinh ndaangc meih mbuo zoux zuiz nyei nouh, ih zanc mbuo longc nzengc hnyouv muangx njaaux bun meih mbuo nyei zien leiz. Tin-Hungh bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv, zoux horpc nyei jauv ziouc gunv jienv mbuo. Gengh zien hnangv nor nyei fai? Hnangv Lomaa Sou 6 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc zuqc taux mbuo nyei fai orqc? Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv zinh ndaangc, zinh ndaangc mbuo nyei maengc zoux haaix nyungc zuiz yaac baac, mv jienv orqc, zinh ndaangc mbuo zoux zuiz nyei nouh, mv baac ih zanc Tin-Hungh orqc, bungx nqoi mbuo daaih. Zien leiz bungx nqoi mbuo daaih. Yesu bungx nqoi mbuo daaih. Liuz mbuo benx bungx nqoi nyei mienh, mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv, leih ndutv mienv nyei qaqv, mbuo zoux horpc nyei jauv gunv jienv mbuo nor. Ging-Sou gorngv, gengh hnangv nor fai? Zoux horpc nyei jauv gunv jienv mbuo nyei maengc fai? Mv maaih haaix dauh buatc. Mv baac mbuo zoux horpc Tin-Hungh weic zuqc zoux horpc nyei jauv gunv jienv mbuo, zoux horpc nyei lingc, zoux horpc nyei leiz gunv jienv mbuo nyei fai? Zuiz bun mbuo caux cing-nzengc Tin-Hungh maaih nqaeqv. Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, laaix laanh mienh zoux zuiz orqc, ninh mbuo zoux liuz zuiz ninh mbuo mv maaih jiu tong. Ndaangc ninh mbuo zoux zuiz orqc, muonz-muonz Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong. Hmuangx deix hitv Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong. Zuiz bun mbuo caux cing-nzengc Tin-Hungh maaih nqaeqv. Kungx Yesu zoux nyei gong, weic Yesu zoux nyei gong, weic Zaangc Diex ken mbuo, weic mbuo sienx Yesu, duqv zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc, duqv ninh fioux, duqv ninh nzaaux, duqv ninh nyei nziaamv fioux nzengc mbuo, duqv bungx nqoi mv zuqc zuiz gunv, mv zuqc zoux mienv nyei nouh, mbuo haih duqv bieqc cing-nzengc nyei guoqv, tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv fungc maiv oix orqc, naaiv fungc gauh mv longx jiex, naaiv fungc gauh mv longx jiex zoux mienv zoux zuiz nyei nouh. Zoux Tin-Hungh nyei nouh naaic gauh longx jiex zoux mienv nyei nouh. Mingh ndortv deic nyuoqc leih go Ziouv, yietc liuz zuqc kouv naaic, fungc haih beiv taux zoux Tin-Hungh nyei nouh. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, mv gunv gorngv haih duqv 1000 hnyangx yiem hungh dinc, mv baac mv ndongc yietc hnoi orqc. Yiem naaiv baamh gen nor maaih haih duqv 1000 hnyangx yiem hungh dinc, mv baac mv ndongc yietc hnoi yiem zaangc Ziouv nyei dorngx. Yiem naaiv baamh gen hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor orqc, mbuo hiuv duqv haaix dauh butv zoih jiex dauh mienh naaiv baamh gen nyei fai orqc? Dongh ninh maaic cie mv zuqc dapv youh nyungc orqc, nyungc cie naaic mv zuqc dapv youh. Meih baqv jienv njongc hnangv meih mv zuqc dapv youh. Cie zanc jiex cie, 70 cin gu'nguaaic mbaengx nyei cie orqc, ninh mbuo heuc Tesla nor. M'dauh mienh orqc, ninh longc ziex torngx auv mi'aqv, longc mv benx orqc. Mv baac benx jiex laanh mienh. Ninh maaih dauh fu'jueiv nor, ninh gorngv jiex daaih norm buoqc zaangc, ninh gorngv, m'dauh dorn naaiv ninh gorngv, yiem naaiv mingh ninh oix tiuv ninh mbuox, mv funx dongh butv zoih dauh mienh, butv zoih jiex naaiv lungh ndiev dauh mienh benx ninh nyei die. Baamh mienh haaix dauh mauv zinh nyaanh mienh gorngv haaix dauh oix benx dongh butv zoih jiex dauh mienh nyei dorn. Mingh haaix dauh mv zuqc nzauh, cingx daaih tor meih mingh haaix dauh duqv nzengc, meih mv zuqc nzauh haaix nyungc aqv, yietc seix ziex ziepc seix mv zuqc nzauh. Mv baac ninh gorngv ninh mv oix benx dauh mienh nyei fu'jueiv, oix tiuv nzengc mbuox, mv maaih haaix nyungc nitv zuqc ninh, mv maaih haaix nyungc guoqv zuqc ninh. Mv daan yie tiuv mbuox hnangv, yie oix tiuv benx sieqv dorn mingh, mv oix benx dorn aqv. Mbuo hnamv duqv zaqc nyei. Yiem naaiv baamh mienh haaix dauh gorngv yie oix benx hungh nyei dorn, yie oix benx butv zoih mienh nyei dorn, yie oix benx nyungc nyei dorn. Laaic duqv gorngv maaih deix naaic haih tengx duqv mbuo, haih orn duqv mbuo orqc. Laaic duqv gorngv mbuo gorngv zoux mv deix zuiz nyei nouh, mienh nyei nouh, baamh gen nyei nouh, ziex nyungc nyei nouh naaiv daaih haih duqv longx. Mv baac orqc, beiv taux duqv zoux Ziouv nyei nouh naaic, mv maaih haaix nyungc beiv taux. Hnangv Ndaawitv gorngv nor, 1000 hnyangx yiem naaiv hungh dinc, mv baac mv ndongc yietc hnoi yiem Ziouv nyei biauv. Mv maaih haaix nyungc beiv taux. Baulo ninh gorngv, yiem naaiv baamh gen mbuo duqv naaic, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux dongh mbuo haih duqv nyei yiem tin-dorngh. Naaiv bun mbuo mangc taux, hnangv gorngv, mv maaih mienh oix zoux nouh yiem naaiv baamh gen naaic. Mv maaih mienh oix zoux nouh. Sienx Yesu mienh orqc, mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh. Mbuo zoux bungx nqoi nyei nouh. Yesu bungx nqoi mbuo, zien leiz bungx nqoi mbuo. Ih zanc mbuo mingh zoux mingh Yesu nyei nouh, muangx Yesu nyei waac. Zoux haaix dauh nyei nouh, mbuo muangx wuov dauh mienh nyei waac. Mbuo duqv bungx nqoi yiem mienv, duqv bungx nqoi yiem zuiz. Zaangc zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv mi'aqv. Se gorngv orqc, mv sienx Yesu, mbuo m'daaih zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, muangx mienv, muangx zuiz gunv mbuo. Hnangv nor naaic, mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo m'daaih zoux waaic nyei sic. Hnangv Yesu gorngv wuov deix I^saa^laa^en Mienh nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc, gorngv deix zungv nor, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo mv zoux jiex nouh. Yie mbuo naaic Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Gorngv taux ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv, gorngv taux ziex nyungc nzengc. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo oc, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Haaix dauh zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh fih hnangv nyei. Weic zuqc oc, mbuo buatc taux mienv ndoh, zuiz ndoh, zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh bun mbuo zuqc daic. Mv baac Yesu bungx nqoi, zien leiz bungx nqoi, zoux Yesu nyei nouh nyei mienh, mbuo duqv ziangh jienv. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, Yie corc zoux mienv nyei nouh nyei fai? Zoux zuiz nyei nouh nyei fai? Yie corc bun zuiz nyei limc ndoh jienv nyei fai? Mienv nyei limc ndoh jienv nyei fai oc? Mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo zoux haaix dauh nyei, fai zoux haaix dauh nyei nouh nyei yiem mbuo nyei maengc. Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo zanc-zanc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zoux haaix dauh nyei nouh naaic, se gorngv mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz ziouc bungx nqoi mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv mbuo zanc-zanc ei jienv Yesu nyei waac zoux, mbuo benx Yesu nyei nouh, benx Yesu nyei naamh nyouz. Mbuo mienh waac mv oix gorngv nouh, mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, mv baac Ging-Sou waac gorngv benx nouh, benx Yesu nyei nouh, weic zuqc zoux haaix dauh nyei nouh, mbuo muangx wuov dauh, mbuo mbuoqc wuov dauh hnangv nor. Se gorngv mbuo mv zanc-zanc ei jienv zien leiz zoux, mbuo haih zuqc zienh, haih zuqc zuiz, haih zuqc mienv nyei limc ndoh jienv mbuo. Baulo ninh gorngv, maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zuiz, zoux zuiz, longc zoux waaic nyei sic daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv daic mingh, mv baac Tin-Hungh fungx nangh daaih nor, yaac zorqv ganh nyei sin fungx bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. Lomaa Sou 6 zaang 12 taux 14 yiemc. Lomaa Sou 12 zaang 2 yiemc yaac fih hnangv nyei. Heuc mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv daic mingh, mv baac benx ziec nyei ga'naaiv. Bun mbuo mangc taux naaiv oc, sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh aengx bun zuiz morh linc, fai gorngv aengx nzuonx bun zuiz ndoh mbuo naaic, mbuo gengh hnamv zaaic oc. Naaiv hnamv zaaic nyei, sienx Yesu mienh oc, mbuo duqv, mbuo mv zuqc mienv nyei limc, mv zuqc mienv, mv zuqc zuiz ndoh mbuo, mbuo duqv bungx nqoi. Weic Yesu bungx nqoi mbuo daaih, weic zien leiz bungx nqoi daaih. Mv baac se gorngv sienx Yesu nyei mienh, mbuo gorngv mbuo ndaam mingh sienx Yesu, mv baac mbuo aengx nzuonx mingh oc, mbuo aengx nzuonx mingh bun zuiz, bun mienv nyei limc ndoh mbuo, fai gorngv nzuonx mingh zoux zuiz nyei nouh, fai gorngv nzuonx mingh baamz zuiz naaic, gengh hnamv zaaic. Weic zuqc cong-mengh waac gorngv daaih nor, mbuo mienh laaic duqv doqc, mv baac mv doqc oc. Cong-mengh waac gorngv daaih nqaengc gorngv fai, Cong-Mengh Waac 26 zaang 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Yiem Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mienh hngongx mienh zoux hngongx nyei sic. Mienh hngongx mienh zoux hngongx nyei sic, zoux liuz aengx zoux, se hnangv juv nzuonx mingh nyanc ninh lov nyei ga'naaiv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Gorngv nyei eix leiz hnangv nor, juv zungv guai nyei, mv nzuonx mingh nyanc ninh lov daaih nyei la'hopv nyei ga'naaiv. Zoux haaix nyungc mbuo baamh mienh aah, maaih Tin-Hungh fangx zeiv, maaih Tin-Hungh fangx zeiv nyei mienh corc aengx baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo duqv bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev, mienv nyei limc, zuiz nyei limc, mbuo mv haih nzuonx mingh aengx zoux nouh, bun mienv bun zuiz aengx gunv mbuo. Hnangv naaic nor hnangv mienh hngongx mienh zoux liuz aengx zoux, hnangv juv nzuonx mingh nyanc lov daaih nyei ga'naaiv. Meiv Guoqv deic-bung ih zanc oc, se gorngv mbuo zaah taux Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo mangc ninh mbuo nyei cycle, ninh mbuo gorngv heuc cycle nor, zinh ndaangc Meiv Guoqv deic-bung zuqc zoux nouh, liuz ninh mbuo mborqv jaax, ninh mbuo zoux ziex nyungc duqv bungx nqoi. Liuz bungx nqoi camx daaih ninh mbuo nzuonx mingh zoux nouh. Mv gunv ninh mbuo zoux mbienv nyei nouh, zoux baamh gen nyei ga'naaiv nouh, zoux zinh nyaanh nyei nouh, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux zienh nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, mbuo buatc zoux douc hoic ninh mbuo kouv gorx liuz nor, ninh mbuo hnamv nzuonx, ninh mbuo aengx yienc caamx. M'daaih hnangv mbuo nyei deic-bung nor oc, mbuo taux naaiv deic-bung daaih mv maaih haaix dauh maaiz jiex youh ndongc naaiv jaaix. Mv maaih haaix dauh maaiz jiex youh ndongc naaiv jaaix. Mv maaih jiex youh ndongc naaiv jaaix. Mv baac mbuo mv zuqc buangh hnangv nor, mbuo mv yienc oc. Deic-bung yaac mv yienc, deic-bung yaac mv nyie mv fingv daaih. Mv baac mbuo buatc oc, yiem naaiv mingh i hnyangx mbuo deic-bung gengh kouv jienv mingh nyei. Dinh hnoi taux dinh nzunc mbuo ginv jien, deix baav ninh mbuo nyie deix nzang deix daaih haih ginv duqv horpc, weic zuqc ninh mbuo hoqc duqv deix. Mv baac hoqc duqv caamx liuz, m'daaih aengx nzuonx loz mi'aqv. Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor yaac duqv i ziex hnoi mbuo buatc maaih domh sic cuotv daaih nor, buatc i ziex caamx mienh mingh lorz Tin-Hungh, i ziex caamx mienh goiv hnyouv nzuonx daaih jorm hnyouv lorz Tin-Hungh. Mv baac sic yietv jiex mingh nor, mienh nyei hnyouv aengx namx mi'aqv. Mbuo nyei deic-bung naaic ih zanc hnangv nor. Mbuo buatc oc, mv zuqc gorngv taux mbuo haaix dauh buatc nyei nqaengc nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, jien fouv longx taaih Tin-Hungh, deic-bung duqv baengh, maaih taaih baengh. Jien fouv waaic, deic-bung yaac kouv. Naaiv mbuo mv haih gorngv taux gorngv mbuo baeqc fingx zoux waaic hnangv. Baeqc fingx zoux waaic, jien fouv longx nor, ninh mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo nyei gong nongc nzuqc ndaauv mborqv njaaux, hnangv Lomaa Sou gorngv nor. Mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa weic zuqc hungh jaa naaic Tin-Hungh liepc daaih mborqv njaaux zoux waaic nyei mienh. Mv baac zorqv hungh jaa taaih cong zoux waaic mienh, hoic zoux longx nyei mienh, mbuo buatc mbuo deic-bung baaic waaic jienv mingh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv mv zuqc gorngv taux nyei, mbuo deic-bung naaic 244 hnyangx jiex daaih naaic, mbuo buatc ih zanc naaiv Janx nyei waac mv zuqc yie gorngv oc, lungh ndiev haaix dauh hiuv duqv nyei. Mbuo naaic mbuo mba'hnoi ndortv maengx nyei ziangh hoc aqv. Mv zeiz mba'hnoi faaux maengx. Mba'hnoi faaux maengx naaic haaix nyungc a'hneiv, haaix nyungc longx, haaix nyungc daaih hnangv mbuo lungh ndorm daic jiez sin daaih haaix nyungc longx nyei, hmuangx deix mbuo kouv jienv njiec. Sienx Yesu nyei mienh se gorngv mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, dorngc ninh nyei waac, dorngc ninh nyei leiz, mbuo zuqc nyiemc zuiz. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo deic-bung oc, zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Heuc mbuo deic-bung goiv hnyouv nzuonx daaih, Tin-Hungh daaih nzaaux nzengc mbuo deic-bung. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc yaac gorngv fih hnangv nyei. Mbuo sienx Yesu mienh oc, se gorngv mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, dorngc ninh nyei waac, dorngc ninh nyei leiz, mv daan gorngv zuqc nyiemc zuiz, mbuo zuqc hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz hnangv Singx Nzung Sou 38 zaang 18 yiemc. Mbuo yaac zuqc nzorng zuiz hnangv Singx Nzung Sou 97 zaang da'ziepc yiemc, Cong-Mengh Sou da'betv zaang 13 yiemc, Aa^motv Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc. Mv daan gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc nyiemc zuiz, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, oix zuqc hnyouv mun taux zuiz, oix zuqc nzorng zuiz hnangv oc. Mbuo yaac oix zuqc simv nqoi zuiz. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 19 yiemc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac zuqc doix-dekc zuiz. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 22 yiemc. Mbuo zuqc mietc nzengc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Lomaa Sou da'luoqc zaang da'luoqc yiemc. Oix zuqc mietc nzengc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih hnangv Singx Nzung Sou 51 zaang da'nyeic yiemc. Se gorngv mbuo dorngc zuiz mbuo zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo deic-bung oc. Naaiv nyiemc zuiz jauv naaiv hnangv nor oc. Yesu bungx nqoi mbuo hiuv liuz haiz liuz oix zuqc ei jienv zoux. Oix zuqc simv nqoi, mv dungx bun zuiz nyei limc, mienv nyei limc, zuiz nyei koux daaih hopv zuqc mbuo, hoic mbuo, ndoh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, mv dungx aengx zoux zuiz nyei nouh. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Yo^han Sou da'betv zaang 34 yiemc. Mbuo mv oix zoux zuiz nyei nouh. Zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh zuqc daic. Naaiv mbuo buatc nyei setv mueiz hnangv nor, zoux Yesu nyei nouh, zoux zien leiz nyei nouh, mbuo duqv bungx nqoi. Mv daan hnangv, duqv ziangh jienv, duqv bungx nqoi nyei nouh. Mbuo zoux Yesu nyei naamh nyouz. Mbuo mienh waac gorngv, mbuo mv baac gorngv nouh, mbuo gorngv mbuo zoux Yesu nyei naamh nyouz. Zuqc ndoh jienv nyei mienh oc. Se gorngv mbuo zuqc ndoh jienv mienh, mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Yesu. Yesu gorngv kungx zanc-zanc ei jienv zien leiz cingx duqv bungx nqoi. Meiv Guoqv deic-bung qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac njaaux taux ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv bungx nqoi. Mbuo buatc lorqc, camv nyei ninh mbuo mv douc Tin-Hungh nyei waac. Yiem jiu-baang mienh zungv njaaux Ging-Sou, njaaux dongh mienh oix muangx nyei, mv zeiz dongh mienh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei, Tin-Hungh oix ninh mbuo ei nyei. Mv baac ninh mbuo gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Dorh Ging-Sou mingh ei mienh, mv zeiz kuinx mienh nzuonx daaih ei Ziouv nyei waac, Ging-Sou dongh ziangh jienv nyei waac. Sienx Yesu mienh oc, se gorngv mbuo zuqc ndoh wuov deix, mbuo zuqc nzuonx daaih. Tin-Hungh bun mbuo duqv bungx nqoi, benx bungx nqoi nyei mienh, mv zuqc zoux zienh, mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Tin-Hungh tengx jaiv nqoi mbuo nyei limc, jaiv nqoi mbuo zuiz nyei limc, mv daan hnangv, dongh ndoh mbuo nyei limc. Se gorngv mbuo zanc-zanc ei jienv Yesu nyei leiz, mbuo ziouc duqv bungx nqoi. Yiem Meiv Guoqv deic-bung zinh ndaangc oc, bungx nqoi nyei. Yiem wuov, hnangv gorngv yiem 244 hnyangx daaih taux oc, yietc douc yietc douc mbuo mangc jienv, bungx nqoi i caamx, zoux zuiz i caamx. Yiem deix 244 hnyangx nor, deic-bung duqv bungx nqoi, deic-bung yaac duqv ndoh. Ih zanc mbuo nyei deic-bung mbuo buatc zuqc ndoh jienv kouv nyei. Mv daan gorngv zoux zuiz nyei nouh, zoux ziex nyungc zienh nyei nouh yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic. Haaix nyungc waaic nyei ninh daaih ceng, longx nyei daaih daanh. Ninh gorngv im nyei benx gaam, gorngv gaam nyei benx im, hnangv nyungc zeiv oc. Jiex daaih mv deix i norm buoqc zaangc naaiv mbuo haiz taux oc. Zinh ndaangc yiem aav lamh duqv 50 hnyangx yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv oc, hungh jaa njiec lengc daaih gorngv oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo daix duqv gu'nguaaz. Meih sieqv dorn meih maaih gu'nguaaz meih daix duqv zorqv duqv gu'nguaaz oc. Yiem naaic daaih 50 hnyangx oc, ninh mbuo daix duqv 60 ziux gu'nguaaz yiem Meiv Guoqv deic-bung. Daix duqv 60 million. Benx COVID naaiv daic zungv mv maaih 1 million, mv maaih yietc ziux mienh benx COVID. Mv baac hungh jaa daaih zoux ziex nyungc ndortv ziex nyungc nyaanh oc. Mv baac fu'jueiv oc mv haih tengx ninh mbuo ganh, ninh mbuo daix duqv 60 million mienh. Liuz jiex daaih mv deix i norm buoqc zaangc naaiv oc, ninh mbuo maaih paaiv sic mienh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv camv nyei waaic jiex janx-jieqv oc. Mv baac camv nyei longx jiex naaic janx-jieqv oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung paaiv domh jien, paaiv domh sic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung domh paaiv lingc nyei mienh aqv, Zoux hlo jiex wuov deix naaic oc, longx jiex wuov dauh naaic janx-jieqv. Wuov dauh janx-jieqv ninh longc 30 hnyangx, ninh hiuv duqv naaic dorngc mi'aqv oc. Longc 30 hnyangx manc-manc zorc, manc-manc zorc jienv mingh, hnangv nor zuqc yienc. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung maaih 50 norm saengv, mv baac benx yietc norm deic-bung. Ninh mbuo saengv ganh, ninh mbuo saengv nyei lingc, mv baac hungh jaa lingc naaic gunv taux yietc zungv deic-bung nzengc. Zinh ndaangc hungh jaa gorngv zorqv duqv gu'nguaaz, daix duqv gu'nguaaz nor, aav lamh duqv 50 hnyangx aqv. 49 hnyangx daaih hnangv nor zoux oc, ninh mbuo daix duqv ndongc naaiv camv. Jiex daaih norm buoqc zaangc oc, ninh mbuo hungh jaa domh paaiv sic gorngv, hungh jaa mv haih zorqv duqv, mv baac saengv nyei mienh sueih binc ninh mbuo ginv. Waaic nyei saengv ninh mbuo gorngv zorqv duqv nyei, longx nyei saengv ninh gorngv mv bun zorqv duqv, mv bun daix gu'nguaaz. Maaih deix gorngv bun daix, maaih deix gorngv mv bun daix. Waaic nyei deic-bung hnangv nor. Mbuo yiem norm saengv naaiv benx, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih buo norm saengv waaic jiex nyei saengv. Mbuo nyei saengv naaic benx yietc norm dongh waaic jiex nyei saengv. Haaix nyungc waaic jiex nyei dongh cuotv daaih yiem mbuo saengv naaic cuotv daaih aqv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yiem mbuo nyei saengv naaic mbuo gauh fai zuqc zoux dang, zoux nzauv yiem naaiv. Yesu heuc mbuo zoux dang, jaa hmuangx oc, dang faix gau diqv dien njang mv baac mienh mangc duqv buatc nyei. Ga'naaiv huv gorx, ga'naaiv ndaaih haih huv baac maaih mv dien nzauv nor corc haih laapc duqv deix nyei. Yesu heuc mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Mbuo mv haih bun zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo. Mienv ndoh jienv mbuo liuz, mbuo haih zoux dang, haih zoux nzauv, laapc yiem naaiv. 244 hnyangx jiex daaih, mbuo duqv bungx nqoi yiem Ying Guoqv deic-bung. Njang hnoi mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung zoux ziex nyungc, maaih mienh ziangh guanh nyei yangh jauv, maaih mienh oc nzorng Meiv Guoqv deic-bung deix buov geh, maaih mienh mingh nyanc hnaangx, maaih mienh zoux ziex nyungc, ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Mv baac zinh ndaangc ninh mbuo zoux nouh, ninh duqv bungx nqoi daaih mv zuqc siou nzou, mv zuqc mienh hoic mbuo. Zoux nouh nyei mienh, meih zoux duqv mbu'ziex yie zorqv mbu'ziex, sueih binc yie zorqv. Meih liouh deix meih ganh nyanc duqv mi'aqv. Hnangv nor zoux oc. Mv ndaangc mv daic hnangv. Mv baac mbuo duqv bungx nqoi daaih 244 hnyangx jiex daaih. Mv daan hnangv, mbuo sienx Yesu mienh maaih deix mbuo duqv bungx nqoi daaih duqv 10 hnyangx aqv. Maaih deix mbuo bungx nqoi daaih duqv 30 hnyangx, duqv 50 hnyangx, 60 hnyangx. Zinh ndaangc mbuo zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh, mv baac Yesu oc, weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv bungx nqoi daaih. Yiem naaic daaih mv baac mbuo mangc mbuo nyei maengc mv baac faaux faaux njiec njiec nyei fai? Caamx baav mbuo bun zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo, mienv nyei limc ndoh jienv mbuo, fai mbuo zanc-zanc muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo nyei deic-bung naaic mbuo buatc taux ziex nyungc ndoh jienv. Meiv Guoqv deic-bung naaiv mv daan gorngv zuqc zienh ndoh jienv oc, ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh. Meiv Guoqv deic-bung naaiv mv daan gorngv zuqc zuiz hnangv, ninh mbuo zoux baamz ziex nyungc zuiz yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic. Haaix nyungc waaic jiex nyei zuiz mbuo haih hnamv duqv zaaic gorngv duqv cuotv naaic, ih zanc ih jaax hungh jaa naaic bun lingc mienh zoux. Mv gunv dorngc Ging-Sou nyei waac, mengh nyei dorngc Tin-Hungh waac ninh mbuo bun mienh zoux. Mbuo gengh maaih ziex nyungc limc ndoh jienv. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux zaeqv nyei jauv oc, Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo buatc taux zuqc zaeqv nyei nouh ndoh jienv, deic-bung qiemx zaeqv. Ninh mbuo aamx nyaanh camv gorx daaih bun mienh, bun zeiv mienh. Mbuo buatc taux wuov zuqc hnoi maaih haaix nyungc nor, naaiv mv zeiz ga'naaiv jaaix oc. Maaih deix mbuo mienh naaic, mbuo camv nyei mbuo laaic gorngv, o, ga'naaiv jaaix, yie mingh taux naaiv haaix mienh gorngv ga'naaiv jaaix, youh jaaix zingh oc. Mv baac naaic mv zeiz zien sic oc. Zien sic naaic mv zeiz ga'naaiv jaaix, mbuo mienh gorngv waac dorngc hnangv. Zien sic naaic zeiv zanc daaih ga'naaiv naaic daaih dongh wuov fih hnangv nyei. Liuz nor mbuo zuqc nongc zeiv gauh camv deix haih maaiz duqv wuov. Ga'naaiv naaic daaih dongh wuov norm dorngx, biauv naaic dongh norm dorngx, mv baac weic zuqc norm dorngx naaic zoqc jienv mingh, mv deix zeiv naaiv maaih jaax-zinh zoqc daaih oc. Liuz zuqc zeiv gauh camv deix, liuz mbuo heuc gorngv ga'naaiv jaaix nor, mbuo guaix ganh nyungc hnangv. Mbuo mienh waac gorngv ga'naaiv jaaix oc, zien sic naaic nyaanh zeiv oc, zanc njiec, cingx oix zuqc longc gauh camv deix cingx daaih maaiz duqv wuov. Mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac, bun Ziouv bungx nqoi mbuo. Corc Ziouv bungx nqoi mbuo, mbuo mv zuqc zoux nouh. Yiem naaiv baamh gen naaiv corc sienx Yesu mienh nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, deic-bung oc, mbuo nyei deic-bung naaic maaih mienh camv nyei zoux zienh nyei nouh, zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, zoux zaeqv nyei nouh. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc nouh baac oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv bungx nqoi. Mbuo haih yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc, mbuo haih duqv bungx nqoi yiem Ziouv Yesu Giduc. Naaiv gengh longx nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Gorngv taux mbuo mangc taux ih hnoi oc, mbuo nyei deic-bung njang hnoi ninh mbuo hnamv taux duqv bungx nqoi. 244 hnyangx duqv bungx nqoi. Ih zanc naaiv bungx nqoi liuz mbuo nzuonx mingh zoux nouh. Zinh ndaangc naaiv mbuo buatc oc, zoux baeng nyei mienh oc, maaih deix mienh gorngv daanh Meiv Guoqv deic-bung oc, zoux baeng ninh wuov hngongx souv zaqc buonv jaax mv gamh nziex, weic zuqc ninh mbuo laengz daic weic deic-bung. Ninh mbuo sienx gorngv norm deic-bung naaiv, ninh mbuo oc, ninh mbuo laengz daic weic ninh mbuo hmuangv doic, daic weic bun norm deic-bung duqv longx, Daic weic norm deic-bung duqv bungx nqoi. Ninh mbuo mborqv jaax nor mv gamh nziex, ninh mbuo mbaih jienv zoux m'jangc dorn junh zeiv nyei mienh. Mv zeiz gorngv bingx jienv ndau kuotv, mv zeiz gorngv bingx jienv ndau, meih maaih jienv congx, yie maaih jienv congx, ziux jienv doic buonv hnangv nor. Buonv ndaangc king mingh, nqa'haav nqaang daaih souv jienv, buonv ndaangc king nqa'haav daaih souv jienv, mborqv jienv mingh hnangv nor. Weic ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo deic-bung oix zuqc duqv bungx nqoi. Mbuo zaah Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor oc. Mv baac ih zanc maaih mienh hnangv nor daic weic mbuo deic-bung, mv baac mbuo buatc mbuo deic-bung aengx nzuonx mingh zoux nouh. Maaih mienh hnangv nor daic weic mbuo deic-bung, mv baac mbuo deic-bung zoux nouh. Yie gorngv naaiv mbuo oc, maaih dauh mienh, maaih laanh mienh daic weic mbuo, bun mbuo duqv bungx nqoi, mv baac mbuo nzuonx mingh zoux nouh. Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ninh zeix mbuo daaih, mbuo mv muangx ninh nyei waac zoux zuiz nouh, mbuo muangx mienv nyei waac. Mienv nduov Aa^ndam caux Haawaa, ninh mbuo muangx mienv zoux zuiz nyei nouh. Mv baac Yesu oc, weic yietc dauh mienh zoux dorngc, yietc zungv zoux zuiz-mienh, zuiz linc jienv daaih taux mbuo daaih. Mv baac Yesu ninh zoux zuqc, ninh daic. Ninh daic weic mbuo duqv ziangh. Ninh daic weic bungx nqoi mbuo mv zuqc zoux mienv nyei nouh, mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Hnangv nor naaic mbuo fungc aengx dorh mbuo ganh nzuonx mingh zoux mienv, zoux zuiz nyei nouh yiem mbuo nyei maengc gengh hnamv zaaic. Yesu bungx nqoi mbuo, mbuo gengh duqv bungx nqoi. Mbuo hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv Yesu, mbuo gengh duqv bungx nqoi nyei mienh. Mbuo zuqc ziangh hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo hnamv taux njang hnoi sic, mbuo hnamv taux dongh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Mv dungx hnamv taux mbuo ganh nyei deic-bung duqv bungx nqoi hnangv, hnamv sin zaangc nyei bungx nqoi hnangv, hnamv taux dongh mbuo nyei lingh wuonh duqv bungx nqoi. Zinh ndaangc mbuo mouz laanh mienh lingh wuonh zuqc zoux nouh, zuqc mienv, zoux mienv nouh, zuqc zoux zuiz nyei nouh. Yesu bungx nqoi mbuo daaih. Mbuo gengh duqv bungx nqoi, mbuo gengh ziangh hnangv mbuo bungx nqoi nyei mienh nyei fai oc? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zoih hlo nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem singx maengc mienh mingh tengx guaax jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunh cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Zuiz-mienh ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh jiex, mbuoqc horngh nyei hnangv zoih hlo nyei. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux jaax, yiem maengc yie liuz yie se zuiz-mienh ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh jiex, mbuoqc horngh nyei hnangv zoih hlo nyei. Lungh ndiev maaih ndaauv jiex hnangv sorng norm, mba'hnoi maaih lauh aengx hmuangx. Mv baac yie sienx mbuo dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Meih se zoux yie nyei Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.